Nawku hpung gaw galoi mung shagrit shanem ai yawng hpe hkap tau la ai jawng rai ra ai. Angelus akyu hpyi ai hpe n woi awn shi yang, Wa Sara Byin gaw, nawku hpung gaw Yesu a kasi hpe hkan sa ai hta galoi mung shagrit shanem ai jawng tai lu na matu, shing n rai, yawng hpe hkap tau hkalum la ai nta tai lu na matu, shing jawng hkat ai lam ni hpe tawn kau na matu akyu hpyi ya ai. San Petru nawku htingnu shawng hta laban shana maga hta Angelus akyu hpyi na matu zuphpawng nga ai nawku bu hkawm sa ai ni hpe tsun shaga ai shaloi, Wa Sara Byin Liyu gaw shagrit shanem ai kaga masha ni hpe hpaw tsun dan ai lam, ahkyak ai lam hpe tsun dan ai. Dai ni na kabu gara ai shiga hpe myit sumru yu yang, Luka a kabu gara ai shiga hta Yesu hpe Hparishe langai mi gaw lusha na matu tsaw shaga ai. Htunghking shagu hta rau sha sha ku kaw dung ai gaw, simsa lam, kanawn mazum lam, garan kachyan ai lam a kumla re ai hpe kasi la mai ai lam hpe tsun dan ai. Tengman ai hkuhkau lam a matu shakut ai. Tengman ai hkuhkau lam gaw galoi mung n loi ai hpe myit dum let, Wa Sara Byin Liyu gaw makam masham ningbaw wa a nta de sa du ai shaloi, Yesu hpe grai hkuhkau ai hku mu mada ai lam hpe sang lang dan ai. Rai tim, Yesu gaw shagrit shanem let manam kaja langai zawn hkungga lara ai hte, myit masin tup hte shagrit sharin achyin ai aten hpe mung jaw ya ai lam hpe sang lang dan ai. Madu gaw shanhte hpe dai aten hte seng ai ga shadawn langai mi hpe garan kachyan ya ai. Dai gaw masha ni hte bung ai myit masa hpe tsun dan ai. Shanhte a ahkyak ai lam hpe madun dan na matu, mu mada hkrum na matu re. Dai hku nna, hpunau tsawra myit hte garan kachyan ai lam hta shagrit shanem let rau nga ai hta grau nna, shingjawng hkat ai myit hpe shabyin ya ai lam hpe mung madun dan nga ai. Madu Yesu a ga madat ai. Wa Sara Byin gaw kamsham ai ni hpe misa hkungga hta zup hpawng ai shaloi, Madu anhte hpe sharin shaga ai lam ni hpe madat mara na matu n-gun jaw da nga ai. Lam mi hku tsun ga nga yang, Madu gaw anhte a manam tai wa nna, shi anhte hpe gara hku mu mada ai lam tsun dan lu ai. Wa Sara Byin tsun ai hta, anhte hkum anhte Madu a myi hte mu lu hkra shakut ai hte, shada da shingjawng hkat ai, masat masa galaw ai, shing n rai, kaga masha ni hte shingdaw ai lam ni hpe sha myit maju n jung na gaw ahkyak ai lam hpe tsun shadum lai wa ai. Tengman ai lawt lu lam hpe jaw ya ai shagrit shanem ai myit masa. Yesu gaw shagrit shanem ai myit gaw tengman ai lawt lu lam hpe jaw ya ai lam hpe sang lang dan ai, nga nna Wa Sara Byin matut tsun ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a mungdan hta shi a dinghpring ai lam gaw anhte a tengman ai lam tai wa ai, ngu ai majaw, shagrit shanem ai gaw anhte hkum nan kaw na teng sha lawt lu ai lam rai nga ai, ngu ai hpe tsun dan ai. Anhte hkum anhte sha shagrau ai, shing n rai, myit maju jung ai shaloi, Karai Kasang a man hta shi a kashu kasha ni hku nna anhte gade daram manu dan ai hpe mung, ndai tengman ai lam kaw na pru wa ai supply dignity hpe mung n dum mat ga ai. Shawng na shara hpe lu la na matu shakut na malai, hpang jahtum na shara ni hpe la na matu sharin la ai shaloi, dai sari sadang dan dawng wa nna, anhte gaw asan sha n shakut ra ai sha shawng de du wa lu na re.